Ekitiinisa eky'okuba ibanyi nkakikuheereza kyakurema. Torakoziise omugisha nk'oku naagukuheereize. Hati niki ekirikworeka ngu ndi muka baawe? Naaba muka baawe, waabura kumanya ahu ndikutuura? Aa, kare iwe guruupu ezi orimu reka zigire ki, reka zikutunguure, reka nyowe guruupu ezi ndimu reka zimbandike. Ku oraabe nooyenda ngu mbe omu, aa, reka kunshishirana n'obusingye bwangye nyowe. Ku oraabe nooyenda ngu mbe omukazi, nyombekere enju, ngizeho. Bishi noombinga ki? Noombinga ki? Twabuza kuba nakuteeka emboga. Reka kundetera omutima ogundi. Ti mutima gundi, rugaho abantu. Ebyo biri omu kiyungu nomubonemu. Aka wangye reka otaata obuseeri. Aka wangye eburiibi. Kwonka ahabw'enki mushaija we nooyenda kureeta sitaani? Ati wareeta ab'okunteera mbwenu. Tukuteera. Iwe nookora nkaki? Buri kimwe norabanza nakubuuza. Manya ndi omushaija omu ka yange. Wanyetegyereza? Omushaija Nyowe nyine authority kukora eki ndikwenda. Sasa sasa sorry. Ninye mukama Orujungu w'esente. shi nibwo wa. Ninye mukama w'esente. Wakyenga? Ninye nzikozire, ninye nkozire buri kimwe. Nangwa byona kare kare. Ozikozire ozikozire no. Ka tugire ngu n'ebyaitu twena. Kwonka toshemereire kuntegyeka otyo kunkingirana nyowe omu ka yangye. Nonkingirana ota? Tiwampeera kwenderwa. Tiwankuringwa omu binyaatsi abantu nibareeba ensi yoona neeshamaara nompemura. Reka ngyende nkurekye. Aa, noija kureeba. Haza niinyenda esente zangye. Noija kureeba. Otakaza omu by'orugezigezi. Noija kureeba. Otakaza omu by'orugezigezi. Aa, Wewe. Rugaho kemera. Kwata esente zangye Mbwenu zimpeereze. esi ki nonda kuginyibaho nari? Kwata esente zangye zimpeereze. Nonda Nonda kunyihaho gati kamwe. Nonda n'okunyibaho epiki. Iwe sebo. Beitu ekikwisize omwaga n'enki? Noonyiba onkiza n'ekiniga. Ekinakukoreire tokukimanya. Noonyiba onkiza n'ekiniga. Beitu egyo epiki yo okayanga kwaka nkakuruga n'omu maisho nkakureetera abakukubaasa. Haza noomanya ngu ori omushuma w'orugezigezi. Mbwenu abantu kuza aho omu ka. Nooza kumpa esente zangye ninga tokwenda kuruga n'aho omu itaka. Noonda kumpa esente zangye. Ekitebe ngu omu irya. Bizinesi zaabo ba kasitoma zokuteera obutebe nka hariya amadaara gari aha kawunta. Nibaruga wagira aha izooba. Kwegye ngu otuure mpaka kuri eiguru twasigaza eki z'owaanyu. Direct. Ka breakfast, kasitoma aija kare Michael. Atarimu? Namushanga nangwa naaza kuruka mbwenu nka nimuroga. Ati nogamba ki? Kakitongana. Nikitenda kusoboka. Ngira yambe omuntu omushaija ngu yambe akasente ngu twakora yamufuka. Kiine akasente kuteeka obutebe teeka chai biki biki abaana nabo bateeka obutebe akameeza obutebe akameeza tukorese twaza kuzaara kidogo baze omu good life. Kwonka haine obubaire omwanya wakureeba omugabe. Omushaija tumwine aha, twamukwasire. Gira obwira oroke tumwine. Okay. Orenda mwene. Gira obwira, gira obwira, gira obwira. Wandeeba? Rwasha amazima aho niho wampitsya kweri. Wandeeba amaani agu naakugambiire. Aboojo bangye mwebare. Reero okasooka obe omushuma hati ku ondeebe. Noozishashurira aha miriyoni zangye ibiri n'ekicweka ezi waariire. Kwonka Rwasha noonyenza ki? Tinkwenda oze kukaayana naanye aha. Rwasha esente ka niiwe ndikubanja kandi ka niinye orimu noobanja amazima. Nombanja waakigamba ngu nombanja? Mbaragiire bakwongyere. Apana sebo mukama wange. Bakwongyere omanye ngu ndi serious eki nkugamba. Wandeeba? Nakureeba mukama wangye. Kwonka Rwasha mazima eki naninkushaba. Sente hati ebi oriyo nogamba teekamu eky'okugira ngu ziriho cash. Esente mbwenu eki naninkushaba, naninkushaba nti oteerere omukazi aije ahabw'okuba niwe aine esente akuheereze esente zaawe mazima sebo. Eki eki nagamba waaba nikyo wakora mukama wangye. Okay. Teraho esimu. Esimu eri omu nshaho. Nkomorora ngiihemu. Ngaaha kandi ogyende. Beitu obuyaayi bwawe waagaruka kandi n'obuyaayi bwawe. Na n'egi manya hati obwo twatandikiraho nayo yaaza kwegaita aha bi turikwenda. Bishi bwaba ki mushaho? Ku wanziringa omu itaka, okanshwaza ahagati y'abantu okanteera ahansi omu mabaare okanziringa oka. Amaani waagareeba? Haro. Wasiiba ota? Nanka rwasha ari aha yanyitiraho mazima oije onyambe nyowe yanshobera ogu mushaija. Bankora kubi ehuuta mazima ndi kubi mbwenu banta n'aha migoye. Ehuuta reero turi kunu washumira. Kwata esimu mugihereze otagambira hanu oyo. Kwata esimu gibe naba nabiine Weza washumira kuriya nanka n'aha kiti kya Bujambura ife nk'aho niho. Wakimanya aha kiti kya Kabujambura ife ahu Beitu k'otagambiremu eby'esente, k'otagambiremu eby'esente. Iwe namukwata niinyenda sente zangye 2,000,000 n'ekicweka ka tinkwenda kugamba bingi hati eshaaha egyo orahuka oshashure sente. Nikyo ndikwenda kyonka tariho kindi. Wakyererwayo bamushare ebitsya tinkwenda amanyiriire munonga. Wakihurira? Rahuka juba. Aka wagamba kubi. Kandi ndekure. Wahurira? Kandi ndekure. Kandi ndekure. Muze tugyende. Hoona mazima, hoona kweri mazima niiwe oshemereire kuba nookora ekintu. Manya kemerwa nyowe nduhire. Hati kemerwa ijuka gye byona ebi turabiremu, noonyirukaho, noonteera ahansi, noonta ahaiguru, noonshuurya, noonyinamura. Okumpemangura kwona oku okozire. Irooko mwigurireho. Esimu na nagimuhe. Ori oha? Ori oha iwe? Mwigurireho nikyatwire. N'ogwo orikwenda kumwemerera n'omukyara we, n'omukyara we. N'omukyara we mwigurire. Kwonka obe waija nazo. Wije n'esente. Nareeta esente. Omushaija naamukoma. Mbwenu ka nkugambire. Hashi mwamukoma mwamutura Omushaija ki? nomureeba niwe ogwo. Manya kunyiba kunteera ahansi akampindura busha. Eh? Ii, tihaine Hoona ekyatankora. mazima muhika kumukora muti buzima. Tihaine ekyatankora. Ekikuru nikyo n'esimu niinye ngiine. Hoona kweri mazima rwasha Then niwe oshemereire. Kwonka washwaza Afande. omushaija, Kandi ogwo owaija washwaza nawe n'oha? omushaija wangye. Ogwo ou waija nawe n'oha? Tiwanteerera ngu ndeete esente. Tinareeta Nizo esente. ndikwenda. Tihariho kindi. Tegyereza esente bazi. Kyatukwereka ka niwe waija owaija. Esente ninye nziine. Sente ogu- N'ow'esente Esente ogwo ari ninye ow'esente kingaho. Nziine kingaho tushoborore enshonga zacu. Atugambire. Owamukwata noha? Ninye naaragiira bakwate Niwe waragiira Ogwo akanyiba 2,000,000 n'ekicweka zangye. Bantera wena bankora kubi. Tiwona ebi yankozire shi. Kwonka amateeka ahabw'enki nimugatwara omu ngaro? Obwo abo bankwatira omuhoro n'epango n'enanka n'esururu. Nobanza zingahisa. 2,000,000. Egi eshaaha nikiwera. 2,000,000. Twamutera twamuroza. Hati obu naataho n'ezi naashashura aba 250,000 nizo 3,000,000. Aba bamukwata nibakora mu kitongore kiha? N'abakozi ninye Ekitongore naabaragiira. ekibakukoramu orusa rw'okukwata niruha? Kasha ekyo nikyetaaga ki? Oku yankwasire na Rwizire Haine weeye. eki mwangwihaho omu bintu ebi Bakaba yabaire? baine ki? Omu bintu ebi mwambi- Esimu Esimu yo ngigi. Ninkubaha sente ntakakwasire ebintu ebi. Ahabw'okuba niinyenda ku ndabashashure buri omwe atoore ogweye. Gimuha tushashure. Mani wakwenda kutushashura. Ninkuza kubaha esente. Ogwo niwe bosi. Iyi niwe bosi. Abapoliisi bari nkahi abaine orusa rw'okukwata? Biti iwe nofa ki n'abapoliisi? Orusa rw'okuteera omuntu. We woku yaagire kunyiba abapoliisi akaba. Amateeka nogamanya? Amateeka nogamanya? Mubuuze amateeka. Amateeka nogamanya? Niyo barimu babuuza amateeka nogamanya. Reka tutwaze mpora. Kugaraba ariko gakora. Katutwaze mpora. We kubankwatire nanka. Katutwaze mpora. Kuyantera hasi Amateeka yatakumanya. Kuriya namanya amateeka yatakuntera hasi. Aragiire bamukomore. Mukomorere tushoborere enshonga zanyu aha. Konka Muyihamu. nimutushashura nengera. Esente nazireeta. Mumukomorere. Tinkubasha. Komorere sente. Mumukomorere sente. Mureke kuturuka omu byaha. Tinkubashashura. Tinkubashashura omuntu ari omu mbeera egi. Komorera omuntu. Kemerwa nambwenu. N'oturugunyota omuntu. Enyere. Kurotatambirwa kyatukwire wawe ogwo. Kemerwa yemera. Kemerwa yemera turebe. Waba otiine amaani. Hapana hapana. Mbwenu okurugiirira oku naabareeba oku mukutwaza omu bihenda biragiro. Kwata omuntu mukamwiha kuriya mukamureeta Aheekiikire omu aheekiikire bisasiro. ahatari na kihome. Okangira ngu egi ni poliisi. Reka nteerere OC. Ka nteerere OC aize tushoboorore enshonga zaitu ezi. Tere. Hati egi eshaaha nimuteekwa kunshoboorora. Kubira ebiri ebyo. Kubira ebiri ebyo. Wayenda kwesa amagezi gawe n'abayaya abu wangaruka kureeba. Mwije Omu dakiika. Halo. Nga. Muyange kumukwata. Wakwahirwa mwana. Nokimanya agaranga ogw'omushaija kunoja kukwata. Engyeri yi yakusiba bakakurita bakakutwara nka plagi. Rwasha n'omushuma. Agaranga rwasha n'omwinazi. Tinkamureba. Mbwenu kankugambire sebo. Konka webare webare sebo webare Mukama akuhe omugisha. Nabwe OC naaza kwija. Nateekwa kwija ezi enshonga Rero turonde abashuma abo. Lazima. We rwasha n'omushuma ni hano. Konka hoona amazima. Kemerwa noija kumpemura kukoma nkahi. Mazima kemerwa tugumwe ebiri. Mazima ijo bakuriita nakwihayo. Ijo banyetera eki nakwihayo. Muhangi yakuriita nakwihayo. Beshabwe nti mukushaija nonda kunyebesa Ruhanga. Hoona amazima ogwe gw'erizooba nigwo gwa muheru. Nyowe baba bagarukire kunteera ensimu mazima ngu wakora empagaro bakuriita tindikwija kugira nti tindikwija kwihayo. Mbwenu sebo reeba wanyamba wakora ekikorwa ky'embabazi. Konka ogwo omushaija ninkushaba mumpanire kirengire. Kemerwa. Ori omushaija nkazi ori munywani wange. Ebi omukazi akugamba tibyatandika hati. Emyaka yagenda. Amarwa, obushambani, okusiisa esente, okunyaga abantu, obwanda aha mihanda. Kemerwa yetiise kasita oine omukazi w'amagezi hati niwe yatandika kukwiha omu mikono y'abakukomera omu bweshereke nooza kuhererayo. Yegarukire. Oze omuka yaawe, oyombeke eka yaawe n'omukazi waawe, mutunguukye turuge omu bintu byaki by'obuyaayiyahi. Nyowe yagaruka kunyeta ogundi murundi omu nshonga nk'ezi ezi nashanga nanye tinkuza kugira nta. Ogwo omukazi tangizire ngu aguzire enju nungi ya gorofa ngu mutahemu mutuuremu mukoreremu eka yanyu ngu iwe wagizira ngu tokwenda kuzamu. Mbwenu ogwo nooba waaba omushaija watunga omukazi ahari development nk'ogwo. Yetiise, kora entunga n'omukazi waawe ogyende muze omu nju yanyu mutuure mugire obusingye. Webare munonga. Yebare niiwe Mukyara. kugira emicwe. Mukyara webare. Nombwenu okujunwa kukiija konka kemerwa nkabe ntakukugira ngu Konka ningaruka hagira kukwirwa ekindi omu ekyabaho nk'eki. Ego. Konka twena kemerwa amanye ngu tuzaguma nitumuyamba. Kandi noyenda tumwereke konka webare. Konka nomanya ekintu ki wakora. Washusha oti ngu mbwenu ori omupoliisi wenyini. Waakora akantu karyebwa buri omwe. Nanga nka RDC. Webare munonga. Mbwenu kyankyenda mbwenu obuzemu shana obushomi. Na next time wanyeta kuyamba Kemi kugyeza kwonka tumutiise hamwe. Tumutiise hamwe kwonka wankorera akantu nahurira mbwenu nashemererwa. Yebare kusiima. Eh iwe hapana tindikyebwa ekyo eki wakora. Eh eh. Kasitoma wange. Wasiiba ota? Nasiiba gye. Kwonka eriizooba natakariire aha kasente kaawe. Nsibe nintambuza emboga we otakaziriire. Nashengyera abantu abara boona buri omwe yaaye. Kwonka na ntakazireeba esente zaawe. Kwonka si. Noobanza owangye aho noine esente z'okukozesa. Hariho ekyakiza kundeetayo, ebi nkuhurira nibita. Naabugana omwana naakusisa kwonka ngu tokumumanya. Atiine nyina we wambuka n'omuhanda kutambura shi wamugana tiwamanya. Kwonka naakusisa ekisusu. N'omwojo nari n'omwishiki? Yaari omwishiki. Yaari ki? Yaari omwishiki aine nyina. Yaaba yaine nyina. Aha. Yaine nyina. Yaine nyina. Buri kimara kubuuza omuhingi. Omukazi aine ekojo nyina. Yaine arikusa wenyine. Noomanya omuzaire noozirya. Hati mbwenu eki orakore, nyowe tinyine sente nyingi z'okutwara omufungo gw'emboga. Oronde ekihago tugyende tureebe omwana ogwo na nyina. Kwonka rusiro nomanya ngu ori orusiro. Hati ondeetere nanka spinach, doodo. Nyowe nza kucwera emboga oronde ekitookye. Hati mare reka gamba busha ahagati y'abantu. Hati eki nkwenda kugambe gye ngu twetegyereze. Omukazi waakugambiire ki? Ngu okanga kureeta obuyambi akakureetera omwana waamwehakana. Ngu mbwenu hati eky'amaani yaakuza aha pooriisi. Agambire ebya pooriisi. Hati kandi ebya pooriisi nko Angize ngu akakureetera omwana waamwehakana. Yaagira ngu mutense ekitaka waayanga. Ati mbwenu. Hati reka nkushabe ekirimu omuhimbo. Hati oineho abaana? Abaana mbaine. Hati ka ngambire kiri ekikazi ni nk'ekigwiraro. Nikiha obuyambi buri izooba. Kwonka si obu okiha obuyambi buri izooba. Manya noyamba omwana. Mani muhe obuyambi nobu okugyenda aha TV West nibamanya. Kwonka si oku omuheeza obuyambi hati okanayo mutakukumanya ngu obuyambi tohaine eki wamuhaire ngu niho yakuza kutuma nakuhababira. Ori omushaija mugyenzi wangye, omukazi obuyambi obu akuba nayenda nikuriya nanka okwesa empiki. Okwesa empiki naba aine etusamusingi kwonka niiwe okwenda ki? Kandi oyahura okwesa hati abakazi boona obu okubahiza emitwaro etano kamwe azinga nanye ndi obanze ogyende oze kuteera empiki. Mbwenu empiki ei yakuba nateera gizaaniremu ofune eringi ahabw'okuba omwana takuba nasamba akapiira. Kweka niiwe wanywiremu. Ayenda ngu ateere goora. Wanywiremu hati wankureho n'ewaawe ka ngaruke nze kuteeka amakanda. Hati hurira ebi waazamu kwonka. Nakugambira. Hati wangamba tokwahura. Nkyeka omukazi ari naza aha polisi. Omukazi wawe ariyo omuka natwe amwine. Omukazi ari naza aha polisi. Iwe oyine omukazi natwe omwine omuka. Emwine. Nakwongyeraho owakabiri mutware. Ah, rwongyerera amaganya. Kare ari naza aha polisi. Nyowe nagyenda takaga kumanyira. Kare sebo. Kandi wakuba wija wangye oreke kurebuza ebikufa omunju. Kare sebo. Stupid. Eh, nahati nkyasinza kukyeza greens. Victables za mini. Victables. Victables nza kuzireeta nkyakare. Hamwe kanye nkukuratira oku oragure nkanyweho. Kwonka biri amaka n'okuguma. Amaka n'okuguma. Haza omushaija we. Wainga oze kuza kungurira amaarwa. Amaarwa ti ky'amaani. Noomanya ngu omwana ow'aheeru aine omugasho kusinga n'ou oine omunda. Naabaasa kugira ati oshange yaagwekizemu enkeeka ati taata ati reeba ahi ndi. Iwe oriyo nooza kungurira amaarwa kandi amaarwa gatari ki? Kwonka omwana ori aheeru oku naamureeba n'enyindo n'amaisho gaawe n'owaawe. Tikwo noomwehakana. Kwonka shi kakubuuze sebo. Mbwenu hati wagira ngu naabaasa kumbeera omugira ngu ki? Naakugirira omugasho kusinga n'ou oine omunda. Mbwenu abaine owangye ti baana? Boona baana, kwonka ow'aheeru. Mbwenu abaana n'eizina rya nyokwenkuru wangye. Nyoka ow'aheeru aine omugasho kusinga ow'omunju. Ahakuba ow'omunju n'eshaaha yoona nookongoota, kwonka ow'aheeru Wangamba ekigambo ekyo nakihurira. Omusinzi takubagamba. Omusinzi takubaga ki? Okayenda oriyo nongamba ebigambo ebi bakumpendurira. Tibampendura, kwonka ori munywani wangye. Kwonka omwana waawe tari naga ekisorobwa kyawe. Nyowe niiwe noowe boss. Nyowe mukama wangye ahakuba nompa esente ezi nkuha ezo ninkuha emotoka. Hati nagira ngu huname huname. We kumbe runaga omwana. Ngyenze kute kushengyera. We kugira ngu onsengyere nziguriremu omwana omugaati wapi? Eh? Hello, how are you kids? Tokora abaana nkaaba. How are you? Hati aba kwonka hati nosanga omwana ow'aheeru ari nagenda Which language do you talk? Chinese. Chinese. Ow'aheeru yakamanya ka Chinese. Iwe mukuru wanje, iwe Karuna, omunyaruganda, iwe Kanywani, reka twetegereze ekintu rukundo, rukundo neitamisho nikwo barikugamba. Twabire abafamisho nimureke twetegereze entwaza ya rukundo y'amazima. Tukunde abantu boona turye omu by'okuhaana okunugana akajogano tubirekye. Emikago y'obuhehe sikane maramani ekigambo kya rukundo kikabe ekindi kintu. Ai, bambe, iwe nozanazana rukundo keine amani. Eyambuka amayanja ezo nsozi ezitemba eyenda obwengye bwingi okugikwata. Ai, ai, bambe, reka kuzanazana n'amaani ga rukundo. Omwe nazabarwara ondiijo atunanebye ekigambo ni rukundo murekye tukyetegereze. Waba nokunda ondiijo omwendeze ebirungi akishasha niwe oshasha. Yaba ashemereirwe akureetera ako kasheko aha matama gawe. Kabingi nibakunde kubebwa bazishenya abakuzi b'ebino nimureke kushazana. Ai, bambe, iwe nozanazana rukundo keine amani. Eyambuka amayanja ezo nsozi ezitemba eyenda obwengye bwingi okugikwata. Ai, ai, bambe, reka kuzanazana n'amaani ga rukundo. Omwe nazabarwara ondiijo atunanebye ekigambo ni rukundo murekye tukyetegereze. Rukundo si kigambo ekyenda n'ebikorwa byayo kyo kiri ahariwe. Kyamukunde weena otakunde ekicweka oti n'ahabw'okushoberwa. Ekishuba n'orugambo n'abazigu ba rukundo enaama mbi n'eshiisha emikago. Wasiiba ota sebo? Wasiiba gye mukuru. Wasiiba ota se? Kati ndaaba nooshusha turi nku hariho eki omuka yangye ku ntakucenga ekirimu. Ah. Hashi otakabimanyire? Ebyaki? Eh? Kati nkubuuza ngu otakakimanyire iwe. Eh? Omuno mwawe tokumanya ekirimu? Bishitanuka nayomba wakivuga ki? Muriire mutingo. Iwe gira nka bati. N'ekika murimu nimuteekaguza nimuteeka n'ou waabahurisa kuteekyera. Iwe se kano wawe tokumanya. Owangye shumwe omwijayo muka. Nenki kano oyomba habaho ki? Kano bakaba bari omu bateeka kano omukoro. Kucenga hariho ki? Kashita omukoro gw'enju tokukimanya ngu eriizooba nituza kutaho enju. Ebiro bishatu ebi nakugambiire tibyo ebi? Oka mukazi w'omutwe gwawe nigukora ninga gurimu akazoore? Bishi harimu akazoore harimu akazoore ki? Mbwenu kandi hati Ku nakurugaho omu kasheshe wangambira ngu haine ekiriho. Bishi buri izooba ndyaguma ninkugambira. Buri izooba bwashesha bwira nkugambire nti hariho okutaaha enju hariho okutaaha. Mbwenu obyo otakukimanya ngu nituza kufuruka ku oreebire ekiro ninkoma. Hati eki nkukushaba, kwata ebintu byawe obiihe omu ka yangye, nyowe haine ebi nkwenda kukukorera. Haine puroguraamu zaawe. Mbwenu ka nkugambire. Ekitakwikirizibwa n'okugira ngu nongambira ngu nkwate ebintu. Ndiga aha nanka zange aha munda. Bishi hati noofa ki n'eby'okurya ebi? Haine eki waataho? Haine eki waataho? Haine eki waataho? Oka haine eky'okunyeza nonyeza ki? Kwenza ki? Haine eki waataho? Haine eki waataho? Eki tikukayana. Okuba tihaine eki naataho nikimanyisa ngu oze kunshongyerera omu ka yange. Apaana! Kwonka mbwenu eki nonda kuhemagurwa. Ozaana embaga. Iwe nyabo, Nkugambiire emirundi mingi wabyetamu eby'okuzaana. Ahabw'enki Hati eri nokunda izooba okuhemagurwa? tinkwenda bintu. Ahabw'enki nokunda okuhemagurwa? Ahabw'enki nokunda okuhemagurwa? Ahabw'enki nokunda okuhemagurwa? Eh? Ninkureetera ebirungi? Torikubyenda? Iwe mushaija we. Iwe nyabo. Iwe nyabo. Wampurira? Nkuhuriire kwonka tindikurugaho aha. Egyo eka egi nayo egumire. Nyowe ka nkugambire. Iwe otenda ebirungi okaba mushaija ki? Ebirungi omu Ndiyo kaiwe. ninkuheesa ekitiinisa. Ekitiinisa kyaki? Ngu abashaija bakumanye ngu niiwe Tinyine waabakyemerwa. tinyine ekitiinisa Okiine kwonka nyenda ngu oruge omu idaara oze omu rindi. Ku obaire nooreba kiriya kiju nikyenda kukiteera. Enjura y'Okwamunana nonda ngu eshangemu eze kunyitiramu. Akasente kakuhikiremu wantwaramu nk'otaine Kasente bwengye. kwehikamu kuri nogira ngu kampikiremu mbe nyija kugyenda ngure owaitu. Onyine nyombekayo, kwonka ahabw'enki nzikureeteire? Tokyenga, togira amagyezi. Hey. Noomanyisa ki? Naaza kugakunywera, naashangaho iwe nyawe. Rega aha kumuhayira, reka kumuhayira omukazi wakubuzamu ogyende. Ebyaha tokubimanya. Takubimanya, takubimanya ki? Reka kumuhayira, noomuhayira ki? Waaba washatura enku zaawe kwata omuhanda ogyende. Bishi noombinga ki? Kwata omuhanda ogyende. Noombinga ki? Twakuza kuba kuteeka emboga. Reka kundeetera omutima ogundi. Ti mutima gundi, rigaho abantu. Ebyo ebiri omu kiyungu nomanya ngu. Paka wangye reka otange obuseeri. Taata wangye ebura ebi. Kwonka ahabw'enki mushaija we nooreka kureeta sitaani? Hati wareeta ab'okunteera mbwenu. Tukuteera. Wakora emikoro hati wayenda ngu onteere nk'ekitiina mugasho. Reka kweshwaza. Reka kweshwaza mushaija we. Nomanya ngu eriizooba egyo embaga nimbaasa kugira baremesa. Nangwa toragituremese. Iwe ori owankahiwe. Owanyu tokuhamanya. Arai. Murigyeho ninkwabya. Nyowe nimwabya. Nimwabya. Tukwate omwana okagenda. Reka kugamba omu ka yangye. Boona ndakuza kugamba za kutegyeka eyaawe. Irooko ogyende. Ebyawe nimbimanya. Irooko ogyende. Irooko ogyende. Kwata omuhanda gwawe ogyende. Niiwe wandeeta. Kwata omuhanda gwawe ogyende reka kuyombesa abakazi bangye. Nyowe ka ngyende. Aha ntagira eki naashangaho. Ebyo ebyokurya biri aha mahega ninza kubyata. Mbwenu ka nkubeere ow'amazima nandi okukwata omutwe niinyija kukwata omutwe. Gavumenti neeramura. Nyowe nkugambire. Neeyeramura? Neeramura. Hati Ab'obushoboorozi. Hati ekyo ekyakuremesa okubirya? Apaana. Ab'owaanyu baije bakushange aho ogandamiire aha. Noobeiha. Noobeiha. Noobeiha ka nkugambire. Mushaija we yegarukemu. Yegarukemu reka kweshwaza. Muranga neereeba. Ekibi eki naakora. Reeba eka yaawe, tinagyenda. Irooko, ekibi eki naakora amazima ga Ruhanga. Akaba ku ndaakore, oyete aba TV baije babikwate. Baaba nibabikwata babikwate, kwonka tihaine ekibi eki naakora. Reeba oraruka oriyo naagotomera amaizi gatateekire. Mbwenu waaza omu nju waabura amaizi. Atumbaavu, atumbaavu. Kwonka Sitaane egira omurimo gwayo. Mbwenu mazima omushaija kushanga noomureetera ebirungi nk'ebi, tarikubyenda, omuhere ari omuharagi, hoona mushaija we. Hati aha hariho mushango ki mwana we? Itwe ka tukore ogwaitu. Mukore ogwanyu. Ekikuru mugume mweteekateekire tarikwija kundemesa nyama zangye. Ayi! Nimwiha nta omu kiju kiri ekijunzire nkamureeta omu nju nk'egi akaza kungambira za busha? Nagira ngu esente zi nyihire omu kibanja kya tata na maawe zikaba zinshaagire kureba ngu ninzimureetera. Jubajuba y'enki? Mwetware n'ebyoma biriyo nibyija. Ogwo omushaija anyenza kutuura n'abantu, anyenza kutuura nyenka nk'ebikikooko, anyenza ki? Hoona amazima mukaikuru. Maama, mukade, hoona amazima mutabani waawe ebi arikukora n'amazima? Hati niinyenda ongambire waaba ori ahu orutaro nirutandika, niinyenda ongambire ni nshobe ki ei naakora? Ku nendi mubi naiwe ongambire nkwate omuhanda ntaahe mbasige omu nju zaanyu n'abombekyeire n'abaguriire amaju amarungi. Oya mweteise mwegarukemu. Twegarukemu twegarukemu ki? Eriya nju ei tukwihiremu baba batakura oku ebaire nenda kututeera. Hati nkozire nshobe ki? Nangwa tiwakora enshobe. Ari aha kundeeteire niiwe onzimbagataniire ngu tihariho nshobe. Iwe mutabani waawe ku akuba naagamba tokubaasa kumugarukamu. Mbwenu ebizibu byaba biriho noomugarukamu naakumva. Reka kungira ngu ebizibu. Tiiwe waamwezaariire? Nkamuzaara. Omwana ku okuba noomuzaara tokumanya omubi n'omurungi. Ndi nshobe ki? Keemerwa kunyangaraza atakanyiha aha nyama akanteeka aha magufa. Omukazi naahononoka naahwaho. Mweteise mwegarukemu nibiija kutereera. Mbwenu ka nkugambire mukade. Waaba otagambire mutabani waawe akasharaho, omurambwe n'ohuriire noija kwihamu omwe. Nyowe ka nkugambire. Kandi kitari ekyo, naiwe akugarure kabaare. Nyowe mureke kunfunza, mureke kunzimbya omutima. Nobaasa kuba otakumanya kwonka nomanya ngu omukwano guri aha muhanda. Oli musajja mukulu oba oli mwana muto nze ndaba sayizi sikutegeera. Iwe noreeba ngu ndi omwana oba ndi omusajja mukuru? Ombuzabuziza eddoboozi lya muntu mukulu ate ndaba sayizi eringa ya mwana muto sibitegeera. Okumanya nti abakuriire omu sente baine sayizi mpango oriyo otureeba. Ssebo tonyononera budde kuba gyendi ngenda kufumbira omwami wange emmere nolwekyo nkuyambemu ki? Omwami otamanya kintu kihango kiri aha. Nabaasa kuba nakuyamba ninga nyowe nkuyambe ekirikukira aha mwami waawe. Nkucondoreze munonga. Twine omushaija reka kundaba enyima nyowe nyine akasente kangye. Nobaza ngu nobeera na sisita waawe, zoona ku egi y'okubeera na sisita waawe omu kigo iwe oku oboneire oshemereire kugyeihamu. Ninza kukwihaho aha oze kureeberera bizinensi zangye ahabw'okuba nyine bizinensi any bizinensi nyingi munonga omu Uganda egi. Naye ssebo nkubuulire, nze sikutegedde embeera zo oba kansooke nzigye awo tulabe. Gamba ngu oikiriza. Kansooke nzigye tofaayo. Toraba saizi ino ey'entaano endonda yiino. Sijja kukusobola. Lwaki? Bazadde bange tebajja kukusiima. Ne bwe naaba nkusiimye nga nkwagaddeko ssente kuba nze njagala ssente tewali kirala. Ssente zo nja zirya naye ate sikwagadde nze nga nze sayizi tenkubye. Muzeeyi muzeeyi mugamba tafaayo ngenda kumuha sente z'ajagala. Muzeeyi yakonsidaringa kugamba omuntu. Muntu ki? Endabika y'omuntu. Nyinza okukutwala ne bagamba eh, oyo mutabani wo. Nze Ngamba oh, bba wange. Ne bagamba muzeeyo muzeeyo ne bamungobya. Ndaba Oba oli wakunteekamu size nnyo. Oba oli wakunteekamu ssente. Zo nja zirya siganye kuba nyinayo n'abaana babiri. Sirina tabu n'abaana bo. Mwasiba mutamanya na basebo. Mwanyakira webale webale kuisha mukoro. Kemerwa. Mwasiba mutamanya. Twasiiba. Ubuca gishimo bujagari. Wana shatuka wabwachi wansi g'omuhanda. Reka nantakumanya ahu ori ebyawe okanobimanya nyowe bikanshobera. Nareba nojwara ntinakyenga bishoke migwari. Otakumanya ngu nitwija aha sho kwiha kare. Mabi nakuta obutebe bubiri kemegwari nkari. Kemerwa. Kemerwa. Hey. Eh, ah, iraka warimanya shi? Narumanya mazima. Konka shi ekyantangaza Yego, sebo. muka wangye kumbanza. Ahashi mukama wawe nateekwa kukubanza oka namugambire kaya nakimanya. N'ekanzu ei nayenda kujwara mwene hati atakora uniform. Mbwenu mazima nakwakiriire areba akatebe. Akatebe Shitama amazima. kemerware. Kemerwa atari mushaija. Eh, hati kamwe. Ebyangye ti birungi. Kandi hati kemerwa atari oyu. Otareeba abantu bashutamire aha okateekateeka ngu ebyangye ni birungi. Ti birungi ahabw'enshonga. Kemerwa yaaruga aha, obugyenyi oijuke tukapuraninga naashuma ngu eriizooba n'orunaku rw'okutaaha enju. Kwonka nyine nkukubeera ow'amazima Kemerwa yaatsiga yaateera omuntu ati ka nze gakunywera. Nyowe naamugira nti oba ogyenda, tooba togyenda, tinyowe omukoro niguteekwa kugira guta? Kugumizamu. Niho okureebera abagyenyi bangye boona bagizire bata? Baahikire aha. Mbwenu hati niiwe munywani we. Haza otarira abambe kari kumwe. Kwonka reka otarira haza omukazi atuura ahamire kugira ngu ekirungi weena otarwa n'akateete. Hati reka nkubuuze, reka mbuuze, reka nkurire hati k'okuza omu kuura hati hati nteeke omu maganya. Baana mushaija we kyangye kirengire, oraba ajwairwe nikwo bakuhurira. Nakuhikiza abantu baza kuhurira. Hati reka mbanze nkubuuze ekibuuzo. Baro nari n'omunywani w'eby'okurya. Tinkubaasa n'okumanya. Oijuke omukoro gwona ogwo ogw'okura ogu naataho. Tariho na kikumi kyewe n'eki na kimwe. Kwonka yaahika aha yaateera ekiti, yaateera omuntu, yaaza kukwata enyama, yaaza kukwata emiceeri, naagira nti hoona mushaija we, kwata abe mwana waaba Hati taza hare bakye nkubuuze. Reka, eh, hati ndasitami. Hati ba wampikize omu maganya. Hati ka nkubuuze yaatwara nkahi? Nimpamya yaaza nk'oku orikura omu mabaara. Kandi yabasinze, ayi nanywa ari nakunywa amarwa. Nakugira nti ori okunyamba, onyambe ogye oyende oronde. Obu yanayomba yabatiiremu nari. Yatakatiiremu. Kandi hati kemerwa yabiiha nawe. Yatakatiiremu. Omu mabaara nka nkahi hoona. Eki ndikumanya otunga n'okurugu. Omukuteekateeka. Aha haihi nakyarenga aho. Tarikurengaho. Nakweshengyereza gyezaho nk'oku ori munywani we, gyezaho omubihabihe mazima omukoro nk'ogu. Ku okimanye nyowe mundeke. Ai mazima kurora nka munywani we ariyo nareetwa nk'aha. Kwonka nkashwerwa abakazi mwe abarikumanya obufumbo bwangye Mukama. Omuntu otebeekanise Omukoro nk'ogu kwonka omushaija naayevurungura, naayevurungura, naayevurungura. Hoona shi mazima ga Ruhanga abaire nanda amazima ngu ekiju kinteere kihike naakunyata orubaare n'abaana bangye. Ekikuru n'okwehangana okegumisiriza eki orakoreza omu nju oyetebeekanisa abagyenyi baahikire aha kikwenda ngu tuze omuri ebyo kandi erizooba tiri ry'amaganya wakireeba? Gira juba gira juba. Yebare munonga. Abagyenyi baitu nitwongyera kubakiira kubaasa kwija aha mukoro gwaitu gwa Kyatukwire. Nk'oku mukunda nka buriijo, so naanyenda kubanza nkabarabira omu puroguraamu y'eizooba. Nituza kubanza twakire abagyenyi nk'oku twabakiire, twakikozire. Abaine efunguro etacweka nayo bari kakye kugirabyamu, abaingi nindeeba mwagitungire. So ahu oraabe ori, oyereeze omukono. Tikwine omuntu aruga aha ahabw'owa Kyatukwire tashemereirwe. Ekindi niinyongyera n'okusiima abantu mwena abaija aha kuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe. So ka ntware omugisha ogu mbanze nyakiire abaaruga owa Kyatukwire owaabo omuka owaabo. Abaana naahurira ngu haineho abaramuzi aha, abaana abari ishenkazi, banyaanya. So ka tubanze na banyaanya. Twabakiira twabashemererwa mwebare kwija kukwatanisa naitwe. Twine abaana abari ishenkazi abaruga owa bodaboda ka tubareebe. Aha mwebare kwija. Twabashemererwa kandi kyatukwire tumwine gye n'omutaka murungi. Abo boona abu orikureeba baizire aha bweye. Baizire aha bweye. N'omukazi omwekambi n'omukozi aha kyaro hati otakumumanya. So ningumizamu n'okugamba nti omuntu owaakuba otakatungire ky'okunywa agire so ebi turimu ebi bwana Posiano twakwakiira. Yebare kwija kandi gyezaho. Ogu nagamba omukayo. Ogu noho? Ogu ni MC. Mutafayo aba. MC. MC we wakukozesa guzwe mukande kugambira muno. Ako nakaraba mu ishengyero mutafayo. Akaraba mu ishengyero niwe. Reka kunteganisa. Byo. Abantu aba omuka yange nimuronda mu kipusi. Nyabo! Reka kutega imwe. Bantu mwe. Bantu mwe. Tugira obucureera. Iwe sebo. MC sorry. Obonamu. Owakozesa kunywa omuka yange kugambiramu ebitumba buno. Aba boona n'abankai. Mbwenu ogwo Nakokureka niwe tanswaza. Mukoreho. Akemerwa ariko tanswaza. Mukoreho. Reka tanswaza. Niwe nagikwata. Mbwenu. Tugira obucureera. Reka. Misa. Oziya nondekura. Nakureka okutanyara hagati y'abantu. Yakira abagenyi. Rwasha sebo. Mubanze yakira abagenyi. Reka ku abagenyi nibaha. Reba mba abagenyi abija mukoro. Abija mukoro noguwa. Omukoro tinyine mukoro omuka yange. Kandi uwo sebo wakweta no. Mayija mukoro. Reka kutegana. Wandeba? Rwasha amazima aho niwo wampise kweli. Wandeba mwana gu nakugambire. Abojo banje mwebare. Rero kasooka oba omushumu hati kondebe. Nozishashurira aha miliyoni zangye ibiri n'ekicweka ezi wariire. Nga Rwasha nonyenza ki? Tinkwenda oze kukayana nanye aho. Rwasha sente kaniwe ndikubanja kandi kaninyura muno obanja amazima. Nombanja wakigamba ngu nombanja. Mbaragire bakongere. Apana sebo mukama. Bakongere omanye ngu ndi serious ekinkugamba. Wandeba. Nakureba mukama wanje. Oka Rwasha amazima. Eki naninkushaba. Sente hati ebyore nogamba. Teekamu ekyokugira ngu ziriho kashi. Esente mbwenu eki naninkushaba. Naninkushaba ntuterere omukazi. Aija ahabw'okuba niwe aine esente akuhereza esente zawe mazima sebo. Eki eki nagamba aba nikyo wakora mukama wange. Okay. Teraho esimu. Esimu eri omu nshaho. Nkomuriro ngiihemu. Nga kandi ogyende. Beitu obuyayi bwawe wagaruka kandi n'obuyayi bwawe. Na negimanya hati obwo twatandikiraho nayo yaza kwegaita aha bitukwenda. Bishi bwawe kimushaho. Wanziringa omu itaka ukanshwaza hagati y'abantu ukantera ahansi omu mabaare ukanziringa amaani wagareeba. Halo. Wasiiba ota? Nanka Rwasha ari aha yanyitiraho mazima oije onyambe nyowe yanshobera ogu mushaija. Bankora kubi yehuuta mazima ndi kubi mbwenu banta n'aha migoye. Yehuuta reeta ori kunu washumira. Kwatisa omujulizi washogagambira hano uyu. Kwatisa omujibe naba nabi. Weza washumira kuriya nanka nakikya Bujambura yife nkaho niho. Twotagambiremu eby'esente. Twotagambiremu eby'esente. Iwe namukwata ninyenda sente zanje miliyoni ibiri n'ekicweka kati nkwenda kugamba byingi hati eshaaha egyo orakushashure sente. Nikyo ndikwenda kyonka tariho kindi. Wakyererwayo bamushare ebisya tinkwenda amanyirire munonga. Wakihurira? Rakukajuba. Iwe Rwasha. Eki wankozere tokukimanya. Obwira nomumanya. Natamkumanya. Naza kuhinduka kureba oku. Ntakurebaho. Iwe wankazi. Kandi tuwakira omunyanya gwangu. Hanga wanje. Konka mukama w'iguru n'ensi. Rwasha. Batata batamukoro mwarwana. Abataka mutiyambe. Imwe bantu mwe. Omukoro. Kandi ono omwana mukuru k'omushaija. Kandi burekyeche wejo we. Ma wijo we. Hati mani oriko. Tokino kasitama kabakweta kabari yikwihura tukarya. Nakushaba Osiano. Nyo. Posiano. Nyokwekanduka ezajja musitara mu kaverantayi. Posiano. Niyo byabijya bimpa. Nakweshendereza nkwatira omushaija obutumutasi omunju. Reka banze Aturere tumuhereza kukunywa. Ni warwa wako na nashika wabaronyuruka zo kuja nyonyine. Kamaze mbuze Posiano. Kamaze mbuze Posiano. Mubuze mubuze kandi. Posiano. Owakweta omuka yanje noha. Nyawe. Nyawe. Kandi iwe kuno nomwazi kongambire n'omukyaro kangambire kandi ndakunyeye. Yo tine unayeta. Naza kufumura misho ntashangaho omuntu. Otyo ugira obusinge weza rugayo mwami. Rugayo tata, rugayo tota ho muka yawe, rugayo mwami. Nyowe tata yawe. Bantu mwe mwakira na mwami. Ngaha rugayo bana bagezi bariyo nibateyongera kwizera kutambara. Nakakwata omukyaro kamutata. Omukyaro. Aho omuka yange tinkwenda ho omuntu weena. Aho omuntu. Ati okugira ngu nze nkukore ki? Niniko omuntu. Mwandetera abapolisi mwandetera. Okutiwa polisi. Ona mazima. Mwana yambuze nkukore ki? Ono kuno kuwerwa bakama bange kunzizira omugenyi mukama. Aho nguwo mukatira shitani. Ono kunenki katumaki. Mani mwine kizibu kimwe. Kapozi yana mukama. Omushani wa mukozire oti. Niyo kumutumba kunywa amarwa. Okuba Urra yanyeta mumwigurire mama. Mumwigurire nobweraje omugwagwa n'omugwagwa wange. Kuraho. Bisawo toyabanyoka naye bakore. Okore kyati. Ndanga wange. Bashata kumumuka yange. Gwasha mureke. Bache bache. Ciao ciao. Bikira Mariya mawe. Madam, madam, imwe, imwe. Bamutere ebyokurya byawe kukafera agenda bi. Rwasi. Yagira, yagira, yagira. Ma yagira. Yagira twamubinga. Omukazi arahi. Omukazi arahi. Omukazi wawe. Omukazi wawe. Omugabo yagenda. Letera omukazi wange. Ndeba ndyaha mwami. Nza kujwara. Ninza kahi. Ndigayo jwara otebeka. Ureko mushaka kanzu. Oramusya abantu. Mwana kurutwara Kampala. Arigayo mama. Ndigayo mushinja wanjye una mazima. Namuhereza amate. Rwasha yagenda. Uko bari mwe muryari ki? Ona bazungu mushara natwara seketi Mwe nitwe tukore ki? Ogwo omushaija twashoberwa. Mwashoberwa. Tukore ki? Mama ari muri aka bakora agacenge. Ata twite turi omu kayi. Tukore ki? Ata mushangu yaje. Twije twije Omushamu wambinga mukora mwameta nangwa timuronda akavara mukamutanya enyama akagenda nazo. Manyanga tukugambire sebo. Emparana zeye tukumanya. Emparana zeye Abagenyi bashyira mu irembo mubakire. Mushitame mugire obucureera. Yagira kansara yashyira aha mumureta ashitami. Twabakira abagenyi ebyarabame ebyo mubimanye byinshi ebyo turakemerwa amaka gakemerwa nimugamanya konka ntubasiima N'abakira abantu mwe. Mawe. obutaruha okutayayira twatubensera mukoro nk'ogu mwebare munonga Mwana woriyo. Wabara kuza kundeba. Nakwakira. Mwebare kukaara Nibyebyo. Karo nyondeke. Nibyebyo n'abashemerwa abantu mwe. mbwenu hati umugore witu w'izoba cyatwire umugore witu w'izoba cyatwire twatushaba ngo ogende ujware abagenyi bashyira aha abantu bana baryaha ebya byatuteganisa byadafuterera Tuza kuterera nakwakira kansara. Mwebare munonga. Kandi tukwatana. Oriyo. Wabare kwisha. Kare kare mureke fungure ntacweka abantu mubahereze bona irizoba ryo kushemererwa wakemerwa na cyatwire. Ngenda kubareberera mbateeke mu isomero. Abaana basoma kuba balina bazadde baabwe babaweerera. Naye kyembadde nsaba sooka ompeyo ku ssente. Nchakana nakuchera banka saa nkibiro necheka then ize oba mpe namba yawe kwenda kinyanguhire enamba yawe ya mobile money naga banka nzikuteero. Enamba y'essimu eyo teyandibadde mbi ssebo naye wandiguze essimu eyiyo oshegere n'ogindeetera nga ne ssente kweziri kuba kwonoobeera ng'okuba oshegeera. Nze gye nnina essaawa ya leero baagi eringa eyafunamu obuzibuzibu era bateraba muzibe kwegamba era ba black and white ate namba sinabagifuna bulungi mbwongo oshegeera. Kati n'olwekyo mpa kaashi eby'ennamba y'essimu ndowooza tunaabiraba olulala. Ate amazina gawe bajana bakweta? Amannya agange bampita Rita. Bakwita Rita. Nawe izina rirungi. Rita. Niza kunkora. Kati naye nsebo kankubuuza. Ongamba ogenda kumpa ssente ku mobile money. Ongamba oli Don. Naye Don atambula n'amagya ge gakola nga faani okitegeera. Kati ensi yakyuka. Sooka ondageko. Ensi yakyuka sente zigenda mobile money zigenda. Kati toyeralikirira. Esaaha yoona. Ngenda kureetera aha sente. Kati naanye nyine meeting, reka ngyende ndaho. Kale sebo. Kare kare. Tujja labagana. Ganyabo. Naye ono omusajja. Abakazi tulina ebizibu mu nsi eno, Katonda wange. Oba kino ki kyenguddeko olwaleero? Oba mwana muto, oba muntu mukulu, oba muzeeyi, oba muki, zerange sibitegeera. Mbudooni ng'ako kaagala ani ako? Nja kubuulirako sisita wange mugambe, kuba nze nembeera ensuseeko, sijja balimba. Katonda wange, kino ekyamagero okimpadde. Turekere aho. Cheers. Mbwenu eki nakwetera eby'okukunda nkakukunda, nakusiima, ntwire ninkwetegyereza kumara akaire, nareeba ngu niiwe omukyara murungi orikuza kubaasa amaka gangye. Tukore obushwere abantu bakireebireho, eby'okwetooroora ebyo nyetegwire nyetebeekaniise buri kimwe. Mbwenu waikiriza nyabo okuba omukyara wangye? Nangwa okwikiriza ntakangire. Toine mukazi weena? Nangwa eky'omukyara tinkahakana ngu timwine. Nindeeba ori nk'omuntu owaakura owaahamya. Omukyara mwine kwonka tukagira obutaikirizana, naamutsigira amaka ge n'ebintu bye, ari gye amazirwe, naayenda ngu nshwere omukyara orandeetere obusingye. Eby'okunteeza omutwe mbirugyeho. Kandi nkureebire naatwara akaire kangye naakwetegyereza. Kyonka nyowe nentaga kumanyira. Tokuza kunteeza omutwe ninkumanya. Nentaga kumanyira amazina gawe oba nibakweta oha? Ninye Rwasha. Ninye Rwasha. Kangire ngu agangye nogamanya. Eiziina ka nooshusha ngu okangira ngu ori Rebecca. Nanga naayebirwe nkahurira kubi. Nyowe nibanyeta Joan. Hey, ori Joan. Hati naaza kuriteeka hati ryakigaruka kuriya. Kwonka kuri nonda ngu onshwere mbe omukazi waawe, ebi ndaakushabe byona noobinkorera. Mazima tihaine eki ntarakukorera. Kuba nyowe tinkuririre mu maka mabi g'okugira ngu ndi aho nkuzire nimbonabona, banyenda nka waaba wantwirire. Kare mbwenu mpurire ndi comfortable naye ondondere nka ba maid, kare mbwenu ndeke kubonabona. Kandi Ahakuba nobonabonesibwa timpurire aha ki? bintu by'okubonabona. Nobonabonesibwa ki? Tikiriho empiiha ka nziine. Haine eki ntaine shi? Buri kimwe nkiine noija kuba gye. Nituza kuza n'omu ka mbwenu. Byona nimbikora. Kwereka abazaire. Tinyine nshonga. Mbwenu sebo, ntakiikiriza hariho ebi naanyenda kubanza naakubuuza. Reero shi nibiiha mwishiki wange? Kare tinkukunda kushanga nka hati naaza kushwerwa. Mbwenu tinkukunda eihari kushanga nimparikana n'ondiijo mukazi kandi ou obaire oine. Eshaaha egi twaza kwakira abagore baitu baaza kushohora. Ka tware omugisha ogu kubaikiriza bakashohora. Abagore baitu bantu mwe tubakize obugaro, eki n'ekintu kitari kya buriijo. Mukama Ruhanga Taata, twenda kusiima ahabw'eizooba eri, twenda kusiima ahabw'obucureera, twenda kusiima ahabw'eka egi, twenda kusiima ahabw'abantu aba abaateeranire aha. Webare Yesu, naitwe baaha. Twenda kusiima ahabwa Kyatukwire n'omushaija we Kemerwa. Niiwe obahikize ai Mukama. Mbwenu nitwenda kukweta eshaaha egi, ija obe naitwe omu mikoro yaitu egi, ebi twaza kukora, obe naitwe, obiheereze omugisha, Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Ebi orankora niinyenda nkakyaba mbwenu naakwikiriize tinkakwikiriize. Kandi nyowe kangize Tinkakwikiriize ahakuba in case ebi ndaakushabe kuri otabibaasize omwishiki ogwo. no nikimwe ngu tinkakwikiriize kureka ebi orampe ebi ndaakubuuze waabyikiriza ninza kuba ninkwikiriza ahakuba nibyo ebi nkwetenga omu magara Tugambe gange. nibiiha. Tinkukunda muntu kumparika kushanga ngu oine omukazi. Mbwenu tinkwenda eihari. Ekyakabiri, nkaba niinyenda omushaija orikuba aine eky'okukora aine bizinesi, ari omushuubuzi, mbwenu iwe oine bizinesi ki? Okay, eky'omukyara nangwa aho wantega akakoryo oyenzire ngu nkubiihe, omukyara naakugira ngu mwine kureka. Mbwenu eky'omukazi naija kukuta omu distance kureba ngu timwahikaana kandi ekya bizinesi, ekya bizinesi otakyerarikirira bizinesi ninza kugikukorera kandi ndungi munonga. Kandi ekyakabiri mani ora ninkishoma nkiri aha ishomero ndi omu mwaka gwa muheru mazima nagira ngu nakwikiriza wanshwera ntakaherize kushoma. Manya naanye omukazi ashomire nimukunda. Niwe akumanya kubara na bizinesi akakora ebi ndikwenda. Mbwenu eki oraakore eky'okushoma, naanye ninteekateeka n'owangye nimbaasa kukushomesa. Ahabw'okuba noobaasa kushoma wiikendi okore emirimo, okore bizinesi. Tokareebire abarikushoma barikukora? Ab'omuka nibanyeta Ekikuru t'empiiha shi, kandi bo nibenda ki? Eki barikwenda tikukibaha. Mbwenu naanye ninkushaba onyikirize tukore obushwere. Tinkwija kukwitsya omwaga, huumura omwaga tiguriho, niinyija kukukwata gye nkutese, nkuhe byona ebikushemereire. Naakushanga onyiriire oine okunyirira okukiraho. Mazima mbwenu tinkumanya hati noreeba wagira oine omukazi kandi mazima nyowe tinkukunda kushanga kushwerwa ahaihari tinkunda eihari mushaija we. Mbwenu waanonda nkubiihe nti timwine oshanga ariyo mube nimurwana kwonka ekyo naakworeka oku ndaakihandoringe kuza kushwera ondiijo omukyara mbaire nyetebeekaniise. Naagira nti mbwenu ka murekyere ebye naiwe nkutebeekanisize tukore. Hati ku oine omukazi nyowe nonyendera ki mazima? Tokura ngu kunshishira omunyeeto kandi nkyashoma. Manya eki ndikwenda oyetegyereze, twakuba twabuzire kwikirizana akabura kuba orubaju rwangye, nimba nyine okutunga ou turakwatanise. Ekirikumanyisa tinkwenda omwaga, tingukureebire. Niinyenda nkukwate gye, naiwe ondeeberere omanye ebi nkukunda obikore. Ningira nooza kumpamu tayimu nkiteekateekeho. Hati shi nk'obwire burikwingana ki mazima? Ahabw'okuba nyowe nanyenda ebintu byabo kugira ngu turahuke kukora obushwere, bizinesi tutebeekanise buri kimwe. Ningira ninza kuhayo nk'okwezi kumwe mbe nkiteekateekeho ngambireho n'abazaire ndeebe yaaba banyikiriza tinkabaasa kwija kukiikiriza eki eky'okushwerwa ntakabagambiire mazima okuba ahi banyihire n'oku banshomeesize esente ezi banteiremu tinkakora ekintu nk'ekyo. Okay. Ondeke mbanze ngambe nabo then ninza kuba ninkuheereza reply kasita nyine enamba yaawe ninza kuba ninkuteera. Kikaabaire kitaine nshonga, naanye tindaije kuremeraho munonga kasita waikiriza. Gyenda okiteekateeke, kwonka naanye ninshaba ompe ansa enungi ahabw'okuba ninkukunda munonga. Kandi nookimanya naiwe nookimanya, nookimanya. Naanye ninkunda kwonka hati. Ekyakwerarikiriza eky'omukazi otakitiina, nikwija kukora eka nungi munonga, naija kukutebeekanisiza. Shaaha zaagyenda. Naanye nkushaba ngarukeyo. Mbwenu nyowe ahabw'okukunda naanye mpurira niinyenda ngu turaare na hamwe nitugaaniira kwonka ahabw'okugira ngu naiwe nooba nootegyekwa reka nkuhe transport oyegyendere mwishiki wangye. Webare Emicwe ku oine mirungi omwishiki wangye nyowe otwire ninkureeba. Webare munonga ogyende gye. Nawe nkushendekyeze.